dedicando pues este bonito disco compacto a los novios, ¿verdad? Hoy en especial para Omar Amigos nuestros, el día de hoy nos encontramos en el Cerrillo Vistahermosa. Estamos avanzando poco a poquito. Ya mi staff técnico está empezando a hacer las labores. Aquí nos acompaña mi señor padre, está verificando el trabajo del staff técnico. Buenos días a todo nuestro auditorio. Ya estamos empezando labores aquí en el Cerrillo Vistahermosa. Más adelante les llevamos el ritmo de sabor poco a poquito. Ahí vamos avanzando al paso. Buenos días. el tema ya lo escuchaste, nos dice. Aquí vamos al paso. Ahí despacito. El día de hoy ahí está mi staff técnico. Padre Orejitas, Cachetes, tal Carlitos, mi señor padre. Ahí vamos al paso. Ya se va viendo esto. Poco a poco el staff técnico haciendo labor. Saludos a su amigo Tropi. Qué bonito diciembre y sus posadas. Qué bonito diciembre. Qué bonitos recuerdos me deja este 2017. La neta, papá. Ya la libré. ¿Te acuerdas, Mimi Peña? ¿Te acuerdas, Mimi Peña? En teoría. ¿Cómo suenan las cacerolas? ¿Cómo suenan las cacerolas? Ese es el sonido que toca bonito. Bailala, gózala. Último cachito para ti, nos dice. Las cacerolas. Ya se va el 2017. Gracias, Dios mío. Oh, oh. Soy tropical.
Tropicuba de corazón, no de ocasión. Ándale, pues claro que sí. Continuamos.